Miren a Eli, como ronca. Pensábamos que eras vos, pecho. Mortal. Vengan. YouTube.com. Eli, mañana hoy, ahora en esa hora vas a ver esto. Te vas a morir. Pareces un sapo, ¿eh? Hijo de sapo. Sí, después con esto ahí, con mucho boxeo, ¿ok? No te pasa, viste, como te drogamos mucho. Después ronca. Ojalá se levante, tío. Bueno, Eli, mañana lo vas a ver. Éxitos. Recuerda www.youtube.com.